Ogina Koko una siku. Una baruka manara mekodi. MC Yulo. Una baruka manara mekodi. Koko Entertainment. Una baruka manara chok. Ready. Una baruka manara chok. Swala. Ucha. Una baruka manara mekodi. Una baruka manara chok. Yona Rami Wapidu. Una baruka manara chok. Indah yo. Ogalani. Aku ni puto be, ina puto be, kunjane puto be. Ilani kuina, ilani kuina, puto be kawan, ina puto be kawan, puto be kawan, ina puto be kawan, ali puto be kawan, dobo kawan, kuni jiri be kawan. Indah jiri bayu kawan, jiri bayu kawan, Indah puto bayu kawan, puto bayu kawan, puto kawan, Indah ni kawan, puto bayu kawan, Indah puto bayu kawan,
Engineer Soko. Engineer Soko, please. Tengeneza microphone Soko. Hey! Yawa! Ibadi! Welo chalamo! Utamu ya maisha mitimataro yulo gini peko mera. Gini koro peko. Mangi jogero mamo mewacho gidoluone ya. Joera wa une wan to wane un koku to wan be okwano wan wajigi Kiswahili. Watu mapenzi yetu. Wane yulo wane wajigi Kiswahili. Wajigi Kiswahili moriere. Jogi fans mena dogi. Mangi jogo bere serious. Kore naka paki gini ya. Une wan to wane un. Nyingi ndio sisi. Une wan to wane un. Koku to wane be okwano wan wajigi Kiswahili. Nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi. Kama nyinyi sio nyinyi, sisi ndio sisi ndio serious Kiswahili. Ano gine Kiswahili bena. Yoewa une wanto wane un. Koku to wane be okwano wan wajigi Kiswahili. Yoewa nyinyi si wewe bana. Wa Kiswahili. Wa mapenzi yetu. Yoewa une wanto wane un. Koku to wane be okwano wan. Ndo sanage matindo tindo manugo la enyo gena. Dogi chome. Une wanto wane un. Koku to wane be okwano wan. Nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi. Kama nyinyi sio sisi, sisi hamwezi kuwa nyinyi. Bana ikiage Kiswahili. Ikiage Kiswahili. Ogine wadongalo kwa managima Afrika hivi. Kwa ina wewe bari. Mama yangu ni mama tundanega. Niloweza kuteonewa yangu tundanega. Mera. Mera. Bwana gini mrane. Ngene ni kaka koro gini biro. Prince Indah Jenabi Ochopo Egesa East Bela. Kod zawadi. Zawadi makamuna Prince Indah Ochopo godo Egesa. Ilugo ni Sustop Brandy. Sustop Brandy. Sustop Brandy en Congo muwo ke piny mar Ukraine. Mochope East and Central Africa. Ngama ne nyalo sinde. Kendo ngama ne nyalo uso kongoni. Malandre piny mar Onagi to kod pinje mag Afrika. Ne en Prince Indah Jenabi. Pamne uru presida. Wapi makofi ya presida tafadhali. Indah ndio brand ambassador ya Sustop Brandy kutoka nchi ya Ukraine. Otherwise Kongo ni Kongo momento maratari. Ponono ni ngina vima nyako mena loka chunye tek. Iwe okode to siko mani aki ogina yao. Odinayo. Ogina aki misi wesi fanya hivo. For the first day. Ponono ni ngafeno mado del monte. Kode layo. Tuwadene tota chiele i del monte. Liwane tota mara Sustop Brandy. Kode uogo. Idi winyo kocha koni. Aki ogina kwa nini uko na mbio. Ama weni kama nyulo. Kuro chako kopare. Nini munakula na munakwenda. Nini tukukula kukwenda. Ukisapata vile mina jua tu. Ukisapata yuki. Kocha koni layo. Chaki tuwane tota chiele del monte neno. Kubifuenyo. Kode uogo. Ugo chako ni. Na ogina, kwani unaishi wapi? Koro kopare. Mimi kori ngine kayoli lugono yolo. Yolo. Unaishi wapi ni kayolo? Yolo. Ni mbali. Kocha kodelayo chakitwane tota chiel. Nende machelo. Kocha koduogo. Ero. Na ogina, mimi naomba tu basi. Kama ni hivyo na unitoe mapema. Uko na CD. Dada yangu ni bana uko na CD. Bani ni koni goja. Bwana ndio sio ni box. Tafadhali Solo karibu sana. Karibu sana Solo ndio tuendelee. Bado naenjoy story. Haya. Bado unaingia. Solo mola hula lego chako. Mola.
Alafu ngeni solo. Yes. Leo hapa ndani ya Egesa imebeba watu wale lazima tutaje majina. Wageni mashuhuri. Unajua mwenye Uyuangori. Yuko ndani. Uyua pia iko ndani ya nyumba. Karibu sana. Kama hujakula lunch Uyuangori. Uyua karibu sana. Uyua karibu sana. Twende solo. Tumesema hii pombe leo. Hii pombe all seasons whiskey reserve. Tafadhali. Leo inauzwa kwa shilingi 1500 peke yake. 1500 750 ml. Tafadhali 1500 750 ml na unapewa soda free. Kwa hivyo leo kila mtu akamate hii kitu, maana ndio bei nafuu. 1500. Leta tu na kupea hii na chukua nyingine. Anasema mletee hizi ya msingi. No, anataka ngapi? Anataka msingi gani? Kwani hili na ingine na ingine? Ingine na ingine. Ndio na ingine mbona siku ngine na ingine na ingine. Na ingine bado. Na ingine bado. Province. Alafu ngine ya mwenere. Mokoko. Imedagi machelo kendo mara luko kado. Ingine na ingine mara bile tu. Pa, suling miario. Miario tujitigo bado. Ngama ngine ya province. Magoja na ingine. Makongo. Makongo maga oksande. Yani enokele yo mara madama mchelo kendo mara bilo kado. Ingine na ingine kendo mara bile tu. Suling mia. Ngama ngine province. Waziriki solo. Mwambia watu. Haya. Vile pia kumbuka Prince Indah Nyandare ndio brand ambassador wa Shoestop. Tuna stock Shoestop hapa ndani. Tafadhali. Iko kwa counter kwa wingi. Shoestop tuko nayo hapa. Na Indah ile kinywaji anaruhusiwa kukunywa peke yake. Tafadhali akiwa off duty. Ni Shoestop. Inatoka Ukraine. Wacha nitaleta hii chupa hapa baadaye muone kwa wale ambao hawajui hiyo pombe. Nitaleta hapa muone. Tafadhali. Ndio ukikutana nayo mahali ujue hii ndio Prince Indah anakunywaga akiwa off duty. Leo ni maji anakunywa tu, hapo kazi hawezi kukunywa kinywaji, lakini on Monday anaingia ndani ya chupa. Anaingia ndani ya chupa ya super brand. Ndani. Kwa hivyo karibu sana. Kumbuka program yetu haraka. Wednesday iko T Junior anapiga show hapa. Friday itakuwa Miso Tuango. Saturday itakuwa Luya Night ya 12 ya tarehe 12 the next weekend. Alafu ile weekend inafuata Johnny Junior. Kuja ndio. Kuja tunahitaji mashemeji. Hiyo ni tarehe 12, tarehe 19 ya Saturday ile ingine Johnny Junior. Alafu tunamaliza November na Prince Indah itakuwa alafu ile Monday inakuja. Mimi napiga collab hapa na Kofi Olomide. Kama ya Ogina Koko. Wapi makofi tafadhali, wapi makofi. Hiyo ndio sasa yo. First Kingston. Habari sana kwa jana kwanza. Kwa entertainment muri bareba ataka sana kale bana hapa. Bwana mera wana walicho. Bwana walicho kabisa kwa link. On Monday ndio mara pagari on Monday. Wana Egesa ka wati for collab ngane. Kofi Olomide video. Anapitia hapa akienda US ama show US. Akienda US. Kwa hivyo anapitia hapa kumaliza Joyman wacha ndio ni mondo. I organize na collab. Joyman ndio kikolo kwala. Dine group kikolo kwala. Kwala ni mondo mi. Kolo video. Ndio collab. Ndio collab bado tunaona kolo kwala. Kilo ni collab kwala. Nyanguda tizo ni mondo kwacha. Basi video. Kwa chone doge ni samene maro kede kamari wetingo ngamara dwa libiro gou tu sasa wagima njuto waneno meuru kadem wetingo ngamara dwa libigo wuoto ngamambo koma koka ni eto omera korta di malet omera ni wuoto mano teru ne ni yalo nya iyali ile mami tamo wanga nyako idigi baba u okni di nyombo idigi baba u mama wi wuoto go Mario bet, nyamin Mari, Owadu moro, jaduongni, Owadu moro. Ng'amara dwa likoka e boramo ni en muwelo. Odwa duoko. Iwacho ni mamera, we oro wuok kende. Ni eto chikluo oko oyie mondo ng'ama ore to wuo
eto wo kende tiwene awe tiwene ni kariwu koro madhe dawane gima itimo ne nyara mondo iwinje kaka radwal nyocho timo omena nyocho dwago ome uru madhe wuo koro iluonge ni mama Sibrosa to adoyo in baba an anoro duginoro to in mama Sibrosa koro an mama Sibrosa madhe dauna apinji wude sebo apinji sebo wuyo kodi tingi atel mae kaka ing'iyo maro sama maro wuoyo kodi mae kaka ing'iyo maro apinji sebo wuyo kodi tingi atel ok ing'i maro tel chalo gima ing'iye tiwuondori ni ing'iyo kode ng'iye tiri sebo wuoyo ing'ama ber ni to kiti mone pando kendo winjo ni goyo nyaka signeche wi moko ka idak gi nyithindo kodak osechami gi nyako ni to duoke dala ka nok nonyuole kende iwinjo eto madhe eto weche eto miwacho matimore eto dalagi madhe ng'onyi madhe ng'onyi iwacho nang'o madhe ng'onyisi wechegi ing'eni mano dowacho ng'onyisi okonya wacho dowana wacho ng'onyisi aimendo yale chaki dawa dhaw kendo apinji kendo gima koro litna nawinjo ni kijana ma jirani ma jamandasni en ema koro ketho mogik binye ni nyako ma kijana ma jamandasni to wate dala ka ma adhe kijana ma jama manda mandasuno utuowa ape bani nini kore Jasikuma manyako ma jasikuma mawinjo ni ng'ado sikuma e dunia eto kut binye ni mane to nyarwaya binye mano madhe nyako no eto kite eto rach nyako ma jasi kuma wiki no wapi makofi mara dwal Ibadi Onyulu wenya sema Ogina Watenda kwa wacha chien manotomo debele watu manyala watu yeni manane yu ipuru wakilo tuwele mara mongi Kanga tu yudi me ngano tuwele mando miyomongi Nikeshu wadake deposit Pini wadake ni nose rumbo Obada gima link nikoro ni biroka Aye tima ngoko machiel Kazi nyesaye diyo biro kibuge Isaye koro duwangi yu juricho mea jini wang Polo tingeni tia TV Aye tu hini nyesaye diyo biro Wote mewe ni polo kune Ngamonga duge peyo miela Tomado konge Todoke on Nitie kamene ne jimea TV di neno To nitie ngameno ka enaka chokuja Jio dhiye to bano eno ngama de chuo Tuwe neno doje chogi Todogo bano neno doje chogi Doje chogi TV di nyisi Kone di koni ya TV Macha kiwa Yesu siyo kiri mote lwende Nitie ngama de no Uri no wacha Iko ngipamo No Yesu wakati mo tije Uri no wacha no kiri mote Uri no wacha Yesu duo Koro pone Onyulo otieno Obongo bo Ekabire yes yetel Todiyo Negi manitimo Tuwajo uwo Iketo wadu dhano wadu mochweke kochwiyo gochonge to inenge Umeti ngoi Itimoni Wadu manya sawo chweke kochwiyo ma uwotho ketiene kama iketo gochonge to inenge Itimoni Ipe njini ya To magi guogi koso dhano Ibene matek mane kama guri vijuga kiwanja uwo Iwatoria tukiana kada no nyulu yeri chune chon Tigeni sanje kwenye wape nikieta Nyulu wenye sayo kule remote Ipe nyulu liya onyulo Gimaneri iko sa Sayo jini tiete Nyipinde Gimaneri iko sa moro tieno kedi ome duka chane Ige baba anu tieno sa moro kukuna wina duka Ine no kare iko Igo lini ya twende nuki Ukunda CD Ukunda CD Tika auki paketa di Ate Polo pe enjuni to mani idwa nego dhano kosode Time dhano Paketa dekigi Mani gini polo nyise TV Polo nyise TV Idi yo batoni Ka Tarika panga chiel Itamo kiyo Nidao sekaderi Igolo ka ina gocho To ido inigika Imulo niko Ina gocho no kimiel Imulo niko Isigo wale Ina gocho no kimiel Kato polo chakino gini polo
tigoli ero kako ringe dinyo kondo omere liki ingeo paketa ni ade boti ogede kade balo chi mana kondo moje polo chako dio ni pa me yo ni dwa neko me ande na bele ke ba e korago lo bele cho bele Ogina bele bede musubandalo mangeny bede nyalo ketho wi ngato ngini chieng moro bede na musubane chieng moro na donje room na to adi aneno picha moro moguoga adi ayudo lwenda moko ariyo katimo na hichi bedroom en sit marachar mapok natime gata olwenda ayudo lwenda moko ariyo ok en gima rach ok en picha marach to mirima moro magata wacho ni adhi kadhi akaw dum adwa nadhi ago gi dum monenegi marengo piyo to omo dum to pacha moro nyisa ni weyane mondi monego gigi ingini nyalo goyo dum kuom jogi to samoro nyako makoro yuri kawuoni belo mane pinto mara ni malo osebedo kachamo pech ng'ani ma ng'ani ok ywe kawuono yude wegi kawuono lenda chulo pesa pacha moro biro kamano aeto pacha moro janyisa ni onyulo binegi koni taduga chiko ika e pacha makoni to pacha nonyisa ni to kadi beli ni olwenda ni chimo tibe manicho gi jaodo wan gi to kapo no lwenda ni chio ni ma koro ma olwenda chio wani ji machielo chio lwenda ya beli misuba nyalo ketho wi ng'ato temate emomiyo ne jomusuba noora mondo mi adhi do mondo wadwa kelo nyiri minyalo nyuom ingeni ok ni ok wadwa nyombo nikech waonge pesa kata ni ok wadwa wasumbini nowacho ni gin bende gidwaro ni mondo okel nyiri minyalo nyuom gi mkopa inyuomo nyuomo mos ma gimiyude miyoyo korgi nyako kata prariyo to kapo ni tamitulo tiwiloni otieno kokioro to koro en oko madho en koro iwacho ni hapana ok inyalo access your wife mane momiyo wacho ni ginia kata in ng'ama nyako ponono ni tiyo to chuori be tiyo to chuori tich okethorene ndio wecha chuori please ikia gima kiny ikia piny nyalo ru kipoka samoro ng'ama miyo in piny to chuori ni malo inini tu ka Nyasaye oting'i malo ikicha chuori kamoro kiny ing'ero ka in piny ingeni wawacho jomoko okale kamano tije rumore jaodi koro in ema in malo to chuori ni piny kiny piny nyalo ru ataro ma ruoth dog lok gigi in ema in Onyulo wameja kwa program in fact wajigi karibu sana ndani ya pesa makijana wajigi karibu sana South Sea bago ya wima dongo kwa wajigi karibu sana ndani nyumba alafu pia tuko hapo na Bisalo engineer pamoja na bibi yake karibu sana engineer wameja kwa program ndo tuko mbele Saraji makini Mola una lengo pia ndani ya nyumba Mola chairman Mola chairman karibu sana bas Onyulo wameja kwa program kesho mimi naongea lugha ya Kikuyu na wewe unaongea Kiswahili moja je wiji program ni mabaya mimi naongea Kikuyu sasa hivi naitwa Omanginda Kikuyu koro Ogina Wajeri Ogina Wajeri Ogina Wajeri sawa kama unasikia Kikuyu tega masikio yako mimi naongea Kikuyu Onyulo anaongea lugha ya Kiswahili program peke yake muda tumo mbele kesho Jumapili Prince Indah Janabi will be live at Abiriba Bolonch Koloho Mall Neure Okoto akare negwa neure do hade ai Oega do kware da kane heni yori akore do akare ha no tino ni ego kare ogo ha O akore neure Prince Indah oega negugo Nebu wajendeni wachobura chepasa machon Onyulo wacha tukaribisha Prince Indah alafu tena tukirudi tutamwambia watu kila kitu program next week tutamwambia KZ 816Q tafadhali gachi ya audio Tokyo no okonyele nyinyi ya audio nigete neno Tokyo ni nyakomero kanyo do sitale moto godo gari ja koro sa gari no ngeo koro gari no kama intie de ne gachi tafadhali KZ ma big man city go Mailo ni big man city ko jeli do mara uma ngingino lelo kamana mara tiye mainga manele la benda otito karibu sana basi wana tena tukaribisha Prince Indah Janabi kwa tule tino mtu baratari Janabi umera
We're making a queen, my life.